Okay, guys, welcome back to another video. Tuni khu hi video khat na sem u hitin. Gamsung dinmun lou, hoilou na ihesoh kei uvin na. Hijeh chun achunglang anoilang kigin jing angaiyin. Ho jong tu jingkah hi gamsung u suthenga kache kit u ahin. Tua hi kahung kile kit tauvin na. Video khat na sem kit u hitin. Tua hi gasei dinga chu Esan te toh ikidoh u ahin. Ahinla thil che dan dinmun a um ahile, ama hi, amaho hi ahung kilap diu vang hi tahsan um tapon na. Sei vang sei thei poi, akicham lou lai, gal nei na lai hiuvin na. Mon bol long le hon bol tho tho diu ahi, sei sei mu tu kasei uva chu na. Ahinla tua hi, a danger khat hi. Jet vei uva um, keng na ho hi. Amaho hin ipi lunggel diu ham kahepon. Tuni kho a kache nau, kajotna lampi jong hi, tila, pupa te ho chu gadoh ahile, pupa te chun chulanga pat a hi, masang lai, gal masang lang uva, keng na ho te kitham uva chula hung u ahiuve, atiuvin. Chulang mun hi a danger tho in na, pan kha uva ahile vang chun chu, adel lha hi nom behseh lou ding ahin. Chua hi kasuhtheng kit u ahin. Amun vang hi sei jong sei pong katin, he jong hepouvin natin na. Kei jong tulai hi kamin ahung jao tan, tia hi video sem jong hi ching thei ta kahin sem lou le boi ding ahin, akhoh le sem jong kahin sem jom lou mai thei na. Kei lim jong kimu talou ding, koima lim jong kahin kimusah talou ding, hin sem jong le ocheng in thu ahung hi ding atahna jeh chu. Kei min jong ajao tan. Nahe jeng uvin, min ajao tai ti le na, nahe jeng uvin. Seibe ding um ahin. Alang toto ahi. Tu di sana hi tila choi le. Hinge, pao pao se louva. Kidam se ta le. Ani kikap jin, ahung gin teng le, thal ho gin teng le. Ilel chol na jouse ahung dam jin na. Ahinla tua hi. Alang ni ni a hi kichang tu. Ging le ging khat talou. Lel na kibe chen. Acha ei la, ei lel na kibe che cheng, nam sepai ho, nam VV ho, nam volunteer ho na, duty po hi. Alel nau kibe che cheng ahi vanga. Ijat chan khompiu, public mi ho. Eiho ingailut nau lhasam che che jeng ta na. Thal vang hi, ahung po thei thu kilou le vang chu. Kilungset nau, kingainat nau na. Ti tham. Ikhoto nau hi, alhom che che jeng tan na. Alungneo man le. Iti kasei da. Sei ahipon, lungneo man a, kasei ahipon na, thil umdan chu kasei ahin. Sun nilhum, jan khovah thal gin lai a chu, mi jouse aling lau tina kah chu, nam sepai ho hiti khat ti, ati un tuang hinge, atamjo in chu, taonau, eihe nauvin ate, chule, tamjo in ong gal, na, inei u hi nalai u te hijongle, akeh khat lang vang hi, 100% la, 40% vang gal umlou bang bang in khomang i um kit tauvin na. Ipi ti hitam. Lungdon don i um uvin. Ale i gal bol hi amin mai mai di tam ti jongle la pona tah tah dim kit u. Asei jong khe pon. Keima ga gel a vang chu. Chuvang hi tua hi public thahatna, ahilou lamkai ho kipei hat angai tan, lamkai ho, ahilou le. Koi koi organization hijongle, koi koi lamkai hijongle, nam lamkai tah tah, nam sepai ho tah tah, volunteer ho tah tah, lamkai ching i thim nei ho support u tin na, i sei sei sang uvin, i jum su sang uvin hin support u tin, i masang uva hung lhung diu joh hi gel u tin. Eiti jong mimol kihi in, eiti tabang bang tam uvin i masang ding, kal khat kal ni chotna ding jong kimu lou na, kihe lou. Tabang in chang mimol kihi in na. Mimol ahi uvin. Kal a aching athim, lam thum lam li hin mu pha, aga um ahile. Thudih a vaihom ahile, asei se ding, ajoh ding. I kichu thoi jeng uvin na. Sanga chun tute di hi athu a na, table work lang hung ngai tabang, hung ngai, ahung ngai a ka koi tai na ji chu. Gal ahe ti vang uvin. Thal la kilha thei tapon. Chi hi table work a i sei tho lou a le vang chun chu. Kei jong aban sei be di khe pui. Nge sanga ching jo thim jo chun. Sei le chu. Tabang tabang a i bol uva, tabang tabang um thei ahi ti chu. Agel doh diu ahi na, hiche kigel doh kha pon. Mo video sem kha lou na sot phat ja ka lunggel themkhat kan sei ahi na. Keng no hi langkhat langa a kisei ta le. Amaho hi ameisan uvin na. Esan ho tabang bang ma ma hi uvin ahinla amaho hi chance advantage khat lou phuna chance an la kha diu ham na. Ti jat um ahin. Adang a vang chu noisena man ahi pon. Kho kisa pui kicha pui koi koi ahin na. Ahinla gal khat nei hi jeh uva hi chi kah la hi chance an la uva, advantage an kila uva, in bol khum kha diu ham chi vang hi. I kigot tup kah u tile ready kah. Hung boi kha dam ti bou chi jat um in, chi a chu kei jong. Lel lheh, chol lheh jong leng. Ka lel pui, ka chol pui kiti a na. Lel vang kilel pui henge. I thanopna chu kilel pui na. Thanom tah a kalsong ji hin, gamsung a kisutheng ahin, tua ang chu. Ka kile kit tauvin. Tuni kho hi kijot mat nau. Gari lhai ni jong ahin na. Lamka to Kanggui. Gari lhai ni ahi kit in, gari jong tamtah pi lhai ding in tua hi pung hi. 11, 12 lang chung lhing tou tan tin. Kei hi buang ka ne lou lai u hin na. Gamsutheng a cheu hi buang ka ne hi lai uvin. Sun te la bu ka ne diu, dang ho vang chu. Upi jong ache tauvin. Akihom cheu vin na. Kijot man nau, lampi hi, chomkhat hi, video hi, in kap lou diu dan ahin, nei khe them tou tin ajeh chu, ajo ka sei ta in. Ken nang min kana kikhum kha ta ya chu, aboi in. Ken le, ka la ka nui ja ji in na. Kichat dam, kichat lou thei lou. Kichat ding boi kit, kichat lou lai thei kit lou. Boi jeng pon, sunga paipui dan dan hi mai jeng in tin na. Pi le. Video hi. Kan sem sao lou ding ahi in na. Tu ka chotna lampi ahi in na. Ajo ka sei ban chu ga ka sei le. Lai a hi, 93, 94 la vel a chu hung kun nau chu, chu lang he tiuvin. Tia chu, lang mun hi, chung lang ma hi kit in, tia hi danger tho vin na. Amun a mol vang hi. Agam nei hon het lou mai thei video kivet sang la na. Mi het lou ding a. Kan kap hin mo thucheng chu ka lunggel ka kihoulim u hin. Hoi ta vang lampi sem thei hin vang lampi vang ha tho ding hin lampi lui sem phat thei hin la. 30 man 4x4 tai ho vang upai um pon te. Vang a keng a lam lhah na nga vang chu nom in na. Sa hi. Kiven kalval a pha chu um pon. Eiho te hi dan nei te hi uvin na. Lamkai jouse jong chu ase ding ahipoi na, bon kei a lamkai jouse chu ase ding ahipoi. Tin lamkai jouse jong chu apha soh kei ding ahipoi, mihem kibang poi na. Ajeh chu, example khat ga kisei le, mi phalou, thil kiti mihem jouse hi, iti phat hen pha, pha hih jongle amanna ding aum soh kei kiti in na. Apoimo um soh kei in, khelkhel louna le, thuchih khat in. Nilhum a ju kham kham mi ahilou le gucha cha jeng hong chu, nikho khat ni teng le, apanna hung um ding ahiuvin na, amaho chu ipi a hung pang ding ham na. Ti vang chu, kei sanga ching jo them le ding ahiuvin, ana gel leu chun. Angol pen pa, min tula chu pha pen pa, khonung le apanna anei ahi in na. Tia chu, eima lim banga, ijat mi ichan khompi khat chu, phamo le ang le, noise na. Noise tah kihou, letsah tah kihou ti vang chu. Bol pou tin. Ibol uve, katin jong ahipoi na. Ahi chu, kei hi, Thil kasei le dih kaseidoh got teng le, seidoh mang jep lou a kachom lang kan sei kit jin, hiche a hi. Ka kona point pen jong hi namat doh lou diu ahi na. Ajeh chu, comment vel ho, thil hoi ven a le chun, midang khat toh le vang chun chu thu kisei jo ho. Nang ipi ni ham, ipi a kibol ni ham, ti jeng ni atam atam ahi na. Ahile chu, ahi chu mi nong lunggel a sei ahi na. Ahe chem in, ho kasa poi. Mi jong koima kamusit pon, koima kanoise chom pon. Kaja di dol, kaja ding, kasei di dol, kasei le. Ahi, ahi, ahi na, ahi, ahi, ahi na, kasei be ding aum poi. Keiho jong, kaumna mun u kalhung dede tauvin na. Video hi hat val jeng in. Ka-o jong hi, naja suhsah lou maithei u ahi na. Ipi le, lunggel chomcha kan sei in, kan sei chop jeng in. Seikhel, seival um a le kingaidam utin. Seilhing lel um ahile, hethem to utin na. Video hi navet nom a, aban video nanga le la ahile, like ga bol in lang. Chule, lunggel seibe nom nanei ahile, comment a ga sei in lang. Chule, masanga, itin koi man diu ham na, tilkhouna nom, ahilou le kiven ding dan, ti ho. Nei seipeh nom ahilou comment a na, kiphalam lou hila nan sei thei uve. Video chan hin ana nga tau tin na. See you in the next video. Bye bye.